вышел в финал. На ковёр приглашаются борцы весовой категории 65 килограммов. Ванчин Базаров, Республика Бурятия, Буян Эргит, Республика Тыва. Приготовиться борцам весовой категории 71 килограмм. Руслан Бадмаев, Бурятия, Махтар Игнатьев, Бурятия. На ковре А победу одержал Михаил Махов, Кемерово, и вышел в финал.